Azul, azul, i yessetma-nwen, Kola tuɣal-d ɣer-wen s la recette tajdidt, neɣ s une recette traditionnelle. Tagi, la recette-agi 100% n At Dwala, neɣ n Bini Dwala. Tagi, nessewway-itt si zik. Wagi d lemsemmen doublé. Axaṭer tura yeffeɣ-d lemsemmen s yiwet la feuille, mi nekkini bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer laṣel, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer zik, u xedmeɣ-t-id doublé, amek i t-id-nessewway zik-nni. Wa ad farṣeɣ tagnit ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef les encouragements-nwen, ɣef les commentaires-nwen, ɣef les conseils akk i yi-d-tefkam, wigad i yi-d-iǧǧan akk les conseils, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ncallah ya Rebbi ad ṭṭfeɣ akk yes-sen, u ad t-tebɛeɣ, ncallah. Am yal tikkelt, ad d-nini bismillah, wa nkmaṣi la recette-nneɣ i wass-agi, la recette n lemsemmen. Nniɣ-awen-d n At Dwala, neɣ n Bini Dwala. Dagi ṭṭfeɣ awren, awren-agi d ayemmas. Yesɛa mliḥ yeɣri acek-it. Rriɣ-as, ddmeɣ-d ɛinek mizanek, rniɣ-as lkila lfarina. Dagi, mi t-sxesreɣ arkelli, am akka tettwalim, ilaxs, yeqqar ad ilaxs mliḥ. Ṭṭfeɣ rriɣ-t akk akkagi di tsaciyin. La quantité txedmem, acu ttacart ara tasacit nekk tkeččem waman. Après rriɣ-t daxel n waman yeḥman. Après mi ilaxs akkenni si ṣṣbeḥ akkenni, ami d lweḥda neɣ d zzuǧ, kkseɣ-t-id si tsaciyin, muqlet amek ad tɣiḍ ak yarek. Ccɣel yettnejbad akk acek-it, awufan, awufan d awren arqaq. Lukan d awren arqaq, ur ḥwaǧeɣ ara ad t-rkeɣ annect i t-rkeɣ tura. Mi wakken d la semoule-nni tayemmast, ṣafi yesɛa tiwzit, yerna yesɛa mliḥ yeɣri, ṣafi itess aman. Dagi rniɣ-as asaci la levure, ayɣer? I wakken i d-yefk ad icuf, u ad d-iffeɣ acek-it lemsemmen-nneɣ. Dagi ad kmaṣiɣ ad t-rkeɣ, ad nerk n Kola, tessnem-t akk, wigad i yi-ttabaɛen, tessnem akk Kola amek i tettarek, mačči d asyufu, asyufu urekti. D amḥaq i meḥqeɣ arekti, i wakken ad d-iffeɣ akk le gluten-nni, i wakken-nni acu ad d-geɣ s urekti-nni ad d-iffeɣ acek-it, ama d lesfenǧ, ama d lemsemmen, ama d tamtunt, akkagi i ttarakeɣ nekkini. Ṣafi, dagi nniɣ-awen lukan d awren arqaq, ur ḥwaǧeɣ ad t-rkeɣ akk annect-agi, puisque kan d awren ayemmas, ṣafi yesɛa leɣri nniɣ-awen, u yesɛa tiwzit, ṣafi bɣiɣ ad smeḥqeɣ akk tiwzit-nni, i wakken ad iyi-yeshel unejbud lemsemmen-inu. Arekti-agi ad awen-d-rnuɣ fell-as, tellement yesɛa aṭas n leɣri. Ṣafi ilaq toujours, amek ad awen-d-iniɣ, ad t-tmeḥqem mliḥ. I wakken yerna ad t-teǧǧem ad yesteɛfu, axaṭer awren-agi yettkellix. Ilaq à chaque fois ad t-teǧǧem ad yesteɛfu, u ad d-tuɣalem ɣur-s. I wakken ad yaweḍ amek i tebɣam, axaṭer ma ifat ur t-teǧǧam ara ad yesteɛfu, am akka tettwalim, nekkini tout le temps ad t-ǧǧeɣ ad yesteɛfu, u ad d-ttuɣaleɣ ɣur-s, axaṭer nint, nniɣ-awen-d imɣar mliḥ. Acu ad nerk akka tettwalim Kola, d amḥaq. I wakken ad yaweḍ anda-agi yebda ifessi, ṣafi yebda yettaweḍ, amek ara t-kkseɣ d lemsemmen. Voilà, ṣafi ma yejbed akkaki, ṣafi ikumaṣa d ayenni, ṣafi ikumaṣa yettaweḍ. Ad ken-id-mmektiɣ, win d-iwwḍen ar dagi, amek i wen-qqareɣ kul ass, sik tḥemmlem Kola. Fket-iyi-d ḥis, i wakken ad avansiɣ ɣer zdat, wa ad d-ayi ciṭaḥ la chaîne-inu, axaṭer wellah lɛaḍim aql-i ttɛettibeɣ yid-wen. Ṣafi, ɛawnet-iyi kunwi, d ayen isehlen, ad tettekkim kan ɣef j'aime-nni, u ad d-tarum commentaire, d ayagi kan. Nekkini akkenni toujours ad awen-d-ttawiɣ ajdid, wa ad d-ttaseɣ ad awen-d-xeddmeɣ les vidéos. Ma yesteɛfu akken aṭas ad teẓrem ma yella kra yewweḍ neɣ yewweḍ ara, axaṭer ma ifat teǧǧam-t yesteɛfa kan ciṭaḥ, dinna awren-agi yettkellix, yettkellix axaṭer ur tettfaqeḍ ara. Surtout nniɣ-awen awren n awraɣ akken yesɛan yeɣri mliḥ, winna ilaq-as lweqt bac ad terrayusim arekti-nwen. Dagi sɛeṭṭiɣ-awen deg unaɛruk, i wakken kan ad teẓrem belli yesɛa lqima unaɛruk, yesɛa lqima mliḥ unaɛruk. Ma ifat tɛelkeḍ arekti-inek très bien, dinna ayen akken ad tessewweḍ ad yerrayusi à 100%. Dagi ǧǧiɣ-t yers cwiya, tura ad t-qerṣeɣ d tibuniyin. Dagi tibuniyin, axaṭer nekkini nniɣ-awent ad xedmeɣ lemsemmen doublé. Ṣafi, timezwura-nni xedmeɣ mecṭuḥit cwiya, tineggura-nni xedmeɣ meqqrit cwiya. Ayɣer? I wakken-nni, xaṭer tigi ara s-rreɣ sufella, iqad-iyi-d taɣuyaft-nni n sufella, iqad-iyi meqqret tbunit-is ɣef tinna n daxel. Tura ad d-qerṣeɣ akk arekti-agi, wa d-uɣaleɣ, wa twalim amek ara t-nejbed, wamek ara d-nesseww lemsemen-nneɣ n wass-agi. Nekkini tagi d la méthode, amek i d-iniɣ, uqerṣ-inu. Tella tagi, genre, ad tt-txenqeḍ kan, wa tt-id-tebbiḍ. Tella tin akkenni, ccɣel ad tt-tgezmeḍ am tmencart. Tagi la méthode i ḥefḍeɣ deg uxxam-nneɣ, tagi la méthode i ḥefḍeɣ ɣer yemma. U telha mliḥ tagi, parce que ur tettsuɣ ara timiṭ ar seddaw, ur tetteffeɣ-d acekket. Tura ad d-ɛeddiɣ akk fell-as s zzit, ad s-d-xedmeɣ akk zzit sufella, i wakken ur t-ikkat ara bu uɣerraf. Amek i d awen-d-nniɣ, ssniwa-agi ar dagi meqqrit par rapport ar tigi-nni akkinna, xaṭer nint, nniɣ-awen tigi dagi ad s-xedmeɣ sufella, ilaq ad tḥesbem. Ilaq d ayen yellan di ssniwa-agi, ay di ssniwa-agi ma txedmem doublé, xaṭer kul yiwet ad tt-terrem daxel tayeḍnin. Ṣafi, ilaq ad tdivizim la quantité-nni en deux. Nniɣ-awen yiwet n ssniwa ad txedmem meqqret, tayeḍnin ad txedmem mačči d tamecṭuḥt dɣa maḍi, mais ad tɣeyyeb cwiya. Ad t-ḥukkeɣ akk s zzit, ad d-ɛeddiɣ akk fell-as s zzit, après twalim amek ara kemmleɣ lemsemen-inu, neɣ amek ara jebdeɣ lemsemen n At Dwala. Atan ihi, qrib d yennayer, ssarameɣ ad d-tessiyem akk la recette-agi, ssarameɣ ad tt-id-tjerrbem, xaṭer nekkni di yennayer nxeddem lemsemen, neɣ nxeddem aḥeddur, d wigad-agi nxeddem beaucoup plus di yennayer. Atan ihi, kul wwiɣ-awen-d imsemmen, ncallah aṭas ara t-id-ijerrben, u yi-d-terrem s lexbar, axaṭer s la méthode-agi, d la méthode isehlen, u yerna ur teɛtib ara aṭas. Dagi ha nekfi ixef irkelli, tura ad t-ɣummeɣ. I wakken-nni ad rset cwiya, xaṭer-nni ilaq ad rset. I wakken-nni ad yejbed très bien lemsemen, sima yettrusu, sima ijebbed. Tura nekkini atan la méthode-inu ma jebdeɣ lemsemen, i wakken ad d-teffeɣ akk yiwen n wudem, ad d-teffeɣ akk yiwet la forme neɣ yiwet tkarit kif kif-nsent irkelli. Nekkini acu sexdameɣ d akarṭun-nni tebwaṭ n pâtisserie. Voilà. Sɛiɣ tibwaḍin n pâtisserie deg uxxam. Ṣafi, bbiɣ-tt-id, juste ad tetbeɛem kan lkari-nni n tyemmat, wa t-id-tebbim. Llant les dimensions, xtiret la dimension i wen-ihwan, nekk ddmeɣ tameqqrant. Ilaq ad s-tḥukkem akk zzit sufella i wakken ur tettenṭaḍ ara tbunyit-nni n lemsemen. Acu ma teggum, ad teggum ɣef lkuti-nni lisse, i wakken ad d-nessar facilement tamsemment-nni. Akarṭun-agi pratique mliḥ ɣef papier cuisson. Papier cuisson, par exemple, ssexdameɣ-t nekkini zik-nni. Mais ma tqerrbeḍ akken ad tmekkneḍ ɣer tmes, ikemmec, en plus vers la fin, tettenṭaḍ-d fell-as tbuniyin-nni n lemsemen. Mais wagi tellement lisse, xdem ɣef yiman-ik, sexdem-it acḥal i k-yehwan. Ma yehwa-yak, ɛawed-as tikkelt nniḍen, sin tira iberdan ur ixetter ara. Ata ad nuɣal ɣer ṣṣeḥ, dagi tura nkumaṣi ad negg lemsemen-nneɣ. Ad d-ddmem tabunyit, wa s-terrem zzit, wa d-tebdum si tyemmast. Ad teggirem ar leryaf, après ad tmeḥqem akk leryaf-nni i wakken ad irqiqen, bac ur d-teffeɣ ara temsemment-nni tesɛa yiran, akka i s-neqqar nekkni. Si syenna ad tebdum ad tjebdem normal. Ma akka tettwayem, ad tjebdem ciṭ ciṭ, après ilaq ad tjebdem tayemmast-nni, ma akka tettwayem, ilaq anejbud-nni ma ad tjebdem, ilaq ad tetteddu tyemmast-nni. Ma ur d-teddi ara tyemmast-nni, sinon ad yeqqim akk d arekti di tyemmast, sinon d leryaf-nni kan ara tjebdem. Twayem afus-iw amek ad s-sekcameɣ seddaw, atan, akkagi, ilaq ad tjebdem mliḥ, wa d-yeddu si tyemmast-nni, wa tt-yerqiq. Mi d-ggran leryaf-nni, syin ad ten-txedmem weḥd-sen. Yeshel maḍi maḍi, nniɣ-awen-d leḥwayeǧ-agi d la pratique, ama d lesfenǧ, ama d lemsemmen, wigad ihen yettkukrun, ilaq ad yettpratiki. La pratique kan i baqi d lḥaǧa akk isehlen di lqut. Daɣen i wen-d-rnuɣ i wakken ad yexfif lemsemmen-nwen, ilaq, amek ad awen-d-iniɣ, ilaq ad tessirqeqem, ad tjebdem, axaṭer ma yella teǧǧam-t d azuran, dinna lemsemmen-nni ad wen-d-iffeɣ ẓẓay. D amaẓayan, et en plus yettfeyyiti ara akken yelha. Mais ma txedmemt akka d arqaq maḍi maḍi, ad wen-d-iffeɣ acek-it. Atan mi d-tekfam anejbud n tyemmat-nni, ad d-tuɣalem ar leryaf-nni irkelli, ilaq ad tessirqem mliḥ leryaf, axaṭer leryaf-nni ma fat qqimen d izuranen, d wigah-nni i yessexṣaren lemsemmen. Tura s sin-agi iḍudan, s lpus-nni akked ccahed, swayes ad d-trefdem leryaf-nni. Ad tessiyem akk ad tt-yesqam, ad tessiyem akk ad tt-tqeɛdem s yaqi, u ad d-tawim kan nnivu ukarṭun-nni, wakken ur d-tetteffeɣ ara, axaṭer ma ifat tetteffɣem-d cwiya, neɣ ur d-tewwim ara swaswa, ur d-teffeɣ temxalafet. Mais acimi nettarra akarṭun-agi, wakken ad d-nawi akk le même niveau, ad d-teffeɣ tukadyet. Tura ttwayim après ad tt-qeɛdeɣ akk, u ad d-teffeɣ carré, anda akken akk i d-yuẓa ciṭṭaḥ, ad t-rreɣ s amkan-is, u ad d-teffeɣ tqeɛɛed akk, truḥ akk ɣef yiwen niveau. Am akka i tettwayim. Am akka tettwayim, tettarraɣ akk s amkan-is i wakken ad d-teffeɣ teṭṭef akk yiwen niveau neɣ teṭṭef yiwen n lqis. U ad d-teffeɣ daɣen i carré tqeɛɛed. Tura serreɣ ciṭṭaḥ n zzit sufella, axaṭer ilaq ad s-therrem akka zzit sufella, i wakken ma ad tt-tawim ar tsemselt-nni, axaṭer ɣef wudem-agi ur nesɛi ara akarṭun ad tt-terrem, i wakken ad d-teww dqiqa. Tura ad tt-refdeɣ ɣer tsemselt, yeshel maḍi unerfud-is ma akka s ukarṭun. Alamma akka tettwayim ad tt-tessersem kan s yaqi, tasemselt-nwen ad tili teḥma à l'avance, u as-terrem cwiya n zzit. U ad tt-tessenserem kan mi i d-iḥma kan ciṭṭaḥ ukarṭun-nni, ad t-id-tessenserem, axaṭer ma ifat teǧǧam-t, ulac ad yenṭeḍ fell-as, ma ifat teǧǧam-t iḥma mliḥ, ad t-id-tessenserem kan akkagi s yaqi, u ad d-ikkes facilement. Si syenna, ilaq ad tt-tettim rapide, axaṭer ilaq uqbel ad d-ḥerqet wadda, axaṭer tigad-agi n daxel ur neḥwaǧ ara ad ḥerqent. Ma ifat ḥerqent, d wagi i s-yettaken, i yettarran tamsemment d taqurant. Ma ifat teǧǧam wagi iqerqec, tinna nniḍen la couche-nni sufella ad tt-teǧǧem daɣen ad tqerqec, sinon ad wen-d-iffeɣ lemsemmen-nwen d aquran. Ilaq ad teǧǧem tagi ur tettewwa ara mliḥ. Attan rniɣ-d tayeḍnin, u twayim, ad wen-d-iniɣ, lukan ad iyi-tebɛem, ad d-tessufɣem lemsemmen, ma ca Allah. Ad d-rnuɣ tayeḍnin, ad twayim amek ad tt-sserseɣ akkagi, voilà, mbeɛd syenna ad tt-sensreɣ. Amek i d awen-d-nniɣ akarṭun-nni. F dagi i yelha ukarṭun-agi, ccɣel yettɛawan mliḥ, yerna yessufuɣ-d lemsemmen iqeɛɛed. Dagi xedmeɣ-awen-tt-id si lǧiha ufella, u ad tt-twayim très bien. Muqlet amek tqeɛɛed temsemment-nni, truḥ akk ɣef yiwen n wudem u teffeɣ-d carré. Ad s-terrem akk akka zzit sufella, u ad tt-tettim rapide, i wakken ur wen-d-tḥerreq ara, axaṭer nniɣ-awen-d ma teḥreq, d ayagi i s-yettaken aqerqec i yemsemmen, yetteffeɣ-d ccɣel yeqqur. Mais ma tebɣamt ad wen-d-iffeɣ d arqaq, ilaq ad tt-tettim akkagi rapidement. Voilà. Ma tleḥqem-d ar dagi, ad ken-id-mmektiɣ, comme d'habitude, ur tettut ara s j'aime, ur tettut ara s commentaire, ur tettut ara s les partages, ma yehwa-yawen. Akkagi ad iyi-tɛawnem u ad avansiɣ ɣer zdat. Muqlet amek ay yettcuffu, yeffeɣ-d lemsemmen n wass-agi, acku xas akken ɛetbeɣ deg unaruc-is, mais bṣaḥ yessefreḥ-iyi le résultat-ines, yeffeɣ-d lbenna-ines, yeffeɣ-d netta acek-it. Dagi ad uɣaleɣ ɣer la deuxième étape, amek ad dubliɣ lemsemmen-inu. Ad ddmeɣ, twayem kfiɣ akk tigahni nniḍen s usewwi timezwura-nni, tiɣyafin-nni n daxel. Tura ad ddmeɣ, ad d-ggaɣ tin ad s-rreɣ sufella i temsemment-nni. Ad tt-ggaɣ normal am lemsemmen-nni, am umezwaru-nni i jebdeɣ. Amek i t-jebdeɣ amezwaru-nni? Twayem ma yers mliḥ, dagi ters mliḥ tbunyit-nni, muqlet amek ad tjebbed. Akked unaruk, ad wen-d-iniɣ anaruk, tumma anaruk, axaṭer ma ur terrikem ara mliḥ, ur s-qqaret ara, xas yejbed, xas mi lbenna mačči kif kif, ma yerk mliḥ urkti. Tura ad tt-tjebdem akk akkagi, ḥala ma tekfa. Ilaq ad tḥulfum belli kullec acu ad tjebdem. Acu ilaq ad tt-tesɣersem, bien sûr. Ilaq ad tjebdem kan s leɛqel, surtout ma d-tawḍem ɣer ṭṭrufa-nni, ilaq s lemḥadra. i wakken ur yetteɣras ara, xaṭer nmuc ṣṣeḥ ma tepliyiḍ akk akken ur d-yettban ara tɣersi-nni, mais bṣaḥ nekkini ttḥemmileɣ ad xedmeɣ ccɣel yelhan, ccɣel ma walaɣ déjà xedmeɣ-t bien, ferḥeɣ. Tura ddmeɣ tin temsemen-nni i sewweɣ timezwura-nni, waya ur wwint ara mliḥ, genre tebda kan ad tkeččem tiwwin, ad tt-yeɣwa irkelli, voilà. Tura dagi acu ara xedmeɣ, ad t-ttiɣ. Axaṭer-nni timezwura-nni n wadda semmḍit par rapport à tga n ufella, ad kmaṣiɣ seg-sent. Voilà, ad t-tettim akkagi, wa d-tettaddamem s ihin n wadda, ḥala ma kfet. Tura ad d-ddmem yiwet, wa tt-teplasim di tyemmast-nni, par exemple, akkagi, ahan teffeɣ-d acek-itt, teffeɣ-d am ccac, ccɣel teffeɣ-d acek-itt, yerra c'est très bien, d axfafan, en même temps rqiq, ur d-iffeɣ ara d azuran, ur yeččur ara akk d iran. Tura amek ara xedmeɣ, ad tt-plasiɣ sufella ukarṭun-nni. Si syin ad s-d-ḍebbqeɣ, amek ad ḍebbqeɣ tamezwarut-nni, ad tt-id-ḍebbqeɣ ɣef temsement-nni tamezwarut. Ẓriɣ même di les régions tiyaḍnin akka i t-ssewwayen, mais peut-être kan nemxalaf di leḥwayeǧ timecṭaḥ. Sinon, asewwi-nneɣ akk, asewwi n Leqbayel akk yettemcabi. Am akka tettwalim, ad tessiyim, ad tt-tkuvrim akk très bien, wakken ur d-tettban ara les défauts, axaṭer la feuille-agi taneggarut neɣ tabunyit-agi taneggarut, genre, ilaq ad tt-tqeɛdem. Ma yella kra tesxeṣrem tamezwarut-nni ar daxel, ilaq taɣyaft-agi sufella, ur tɣellḍem ara, wa d-teffeɣ tqeɛɛed, axaṭer d tagi ad d-ifken udem n lemsemmen-nneɣ neɣ l'image n lemsemmen-nneɣ yelhan. Tura ad kemmleɣ yakk lemsemmen-inu. Ad twalim, de toute façon, aṭas les étapes i d awen-d-fkiɣ, ma ur tefhimem ara da, ad tfehmem dagi. Ssarameɣ kan ad tfehmem, win ur nefhim ara lḥaǧa, ad yi-d-teǧǧ di les commentaires, ttrépondiɣ-d normal. Voilà, tura nkemmel akk akkagi. Voilà, ccɣel d tebrat. Akka i s-neqqar nekkni, ilaq ad tt-tḍebbqeḍ am tebrat. Acu, ilaq ad tettarraḍ tout le temps zzit, axaṭer d win i s-ittaken, i tt-ixeddmen, i tt-ittfeytin, wa teffeɣ-d tfeyti akk daxel, tefreq akk daxel, wa teffeɣ-d acek-itt. Si syenna, mi tt-nekfa irkelli, ad tt-nawi ɣer tsemselt, wa tt-id-nesseww dinna. Amek i nesseww timezwura-nni? Acu ilaq dagi, ilaq ad teww très bien sufella, nekkni nettḥemmil-itt ad teww sufella. Tt-nḥemmel akk akken d tacebḥant, ilaq ad teww nekkini doré. U tewwa très bien, yerna tetteffeɣ-d, mačči ur tettqerqic ara, tetteffeɣ-d acek-itt. Lemsemmen, mi ma teẓriḍ yerra yis-i, ma twalaḍ icuf akkagi, ṣafi, yerra yis-i mliḥ. Axaṭer ma icuf akkagi, ṣafi ad ifeyti akk daxel, wa ad ifreq akk daxel, ur yettɣimi ara d arekti daxel. Ṣafi, tura ad wen-d-iniɣ, ncallah ya Rebbi tfehmem kan très bien yakk les étapes. Normalement, kul, chaque étape tettak-as lqima-ines, chaque étape tettak-as lweqt-is. Ssarameɣ kan ad tilim tfehmem mliḥ. Atan amek i tḥemmel kul ad tesseww lemsemmen, ilaq ad t-waliɣ akka d azeggaɣ, neɣ mulac mačči d lemsemmen. Ilaq ad yizwiɣ, u xaṭer tezweɣ-nni tettak-as yiwet lbenna, acek-itt ma teččeḍ. Sdubyeɣ-awen ass-agi les étapes neɣ les images. Akkagi kan bac ad tfehmem kter, ma ur tefhimem ara dagi, ad tfehmem dagi. Ma ur teṭṭifem ara lḥaǧa dagi, ad tt-id-tafem di l'étape tayeḍnin. Akkagi ur s-qqareɣ ara belli k-stehzaɣ, ur s-qqareɣ ara belli ur n-d-fkiɣ ara kullec en détail. Atan dɣa am dagi, ur n-d-snatɣ ara belli ilaq ad s-terrem zzit i dagi sufella. Si syenna mi d-tewwa s wadda, ad tt-tqeyybem, ur d-tkemmel tiwwin, axaṭer ma s-tettarram akka zzit i s-yettaken tezweɣ, ur s-yettaken la couleur i yelhan i lemsemmen. Atan lemsemmen-inu yettcuffu, yeffeɣ-d acek-it, yerra yis-i, yeɛni, mačči kan à 100%, à 1000%. Voilà, win, yeɛni, yettkukrun lemsemmen, ncallah tura ur t-yettkukru ara. D lḥaǧa isehlen, c'est juste la pratique, amek i d awen-qqareɣ, ad tesxeṣrem ass-a maɛlic, azekka maɛlic, tikkelt nniḍen ad terrayusim u ad tferḥem. Iḥwaǧ akurkti, jamais k-yini yiwen xedmeɣ-t-id la première fois, rayusiɣ-t, jamais, jamais. Amek ad awen-d-iniɣ, ilaq ad tesxeṣreḍ la première fois, ma tesxeṣreḍ la première fois, maɛlic, ad ternuḍ la deuxième fois, la troisième fois, ma ifat ṛṛay-is, ad d-tafeḍ iman-ik weḥd-k, weḥd-k, ad tebɣuḍ ad d-tɛawdeḍ. Si syenna ad k-yuɣal d yehya-k am nekkini, yuɣal-iyi d yehya-k, ḥemmleɣ arekti, ḥemmleɣ mliḥ la pâte. Ttafeɣ iman-iw ma xeddmeɣ lesfenǧ, ma xeddmeɣ lemsemmen, surtout lesfenǧ akked lemsemmen ḥemmleɣ aṭas, axaṭer ccɣel aṭas i ten-yerran weɛrit, netta-nni d lekdeb ur weɛrin ara. C'est juste, yeɛni, akken i d awen-d-nniɣ, ad tseyyim, axaṭer ma ifat ad tettwaliḍ lḥaǧa s wallen-ik, ah, wa yewɛer, yewɛer. Ah, wa cukkeɣ ara t-id-terra ṛṛay-is. Si syen ad d-tafeḍ iman-ik ad s-teqqareḍ ar azekka, ar azekka, ubeɛd ad d-tafeḍ iman-ik teqqimeḍ ur tettmuquleḍ kan, neɣ ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ. Imi ad d-taɣeḍ, ad d-taɣeḍ tubbit. Meqqar-it deg uxxam ad d-tgeḍ, ad d-tgeḍ s la quantité, u ad d-tgeḍ ayen akka yesferḥen, swayes ara terwu akk twacult-ik, swayes ara rwun akk ɛeggayen-ik, wa tesferḥeḍ daɣen. Voilà, wagi d ṛṛay-iw nekkini, ad wen-d-iniɣ, xas tesxeṣrem-t-id ass-agi, lmuhim ad d-iraḥ deg yexxamen-nwen. Azekka-yin ad s-d-tɛawdem, slazekka-yin ad s-d-tɛawdem, u ad tferḥem, ncallah. Ahan tura mi d-kkseɣ, ṣafi, asewwayeɣ, en même temps xeddmeɣ. Atan iruḥ-iyi wawal. Tura dagi, atan ad kemmleɣ tineggura-agi. Wa twalim lemsemmen n Kola Cuisine, amek i d-yeffeɣ. Atan ihi lemsemmen n Kola, yeffeɣ-d d ayeqqaq, yeffeɣ-d, amek ara d-tiniḍ, mačči yettgalla mici ara, yeffeɣ-d ack-it, yeffeɣ-d yeqqaq, en même temps yeffeɣ-it akk daxel, en même temps bnin. Ad awen-d-iniɣ, cehhiɣ-ken di lǧennet, surtout iɣriben-nneɣ, Karim-nneɣ iḥemmlen lemsemmen, smaḥ, smaḥ. Weltma daɣen Ɣnima, ad wen-d-iniɣ, ncallah ya Rebbi ad ldint fell-awen tewwura, u ad ldint akk tewwura ɣef yiɣriben-nneɣ. Ncallah win i d-cehhaɣ, ad s-iniɣ semmeḥ-iyi, cehhiɣ-ken di lǧennet. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo d-iteddun di lehna, ncallah.